abona abantwana abazeleyo kwathenjwa yena ngabo siku-85th birthday. Kanti izulu okukusokola kwakhe nokukuqala nzima liyakwazi liyakubona. Thank God. Togu lam xa sithi togu sithi mamtsha. Sitshona? Sithi tshawakazi? Sitshona? Sithi tshawakazi? Into makhulu. Mama katata. Kanti lithi izulu ikhona into esiyakhala engasayi kukulilisa ekuphelekeni kweentsuku zakho eza kuhlekisa. Thank God you've never decided ukuba omnye waba bantwana uyophisa ngaye okanye udecide into yoba kusafuni bantwana abanye mhlawumbi ba-abort. Sibulela into yoba mama wabagcina wabakhulisa uthixo khona. Now ithi le ncwadi esifunda kuyo ngiyaqonda uba lo mbhali tata ebhala apha nje ezoba umfazi onesidima khona le nto wayibonayo. There's something awayinotisayo ngomntu ongumama. Andizungena ke kulaa mbali eye abanye bathi wabhala uSolomon, abanye bathi ngulamyeli baphikisana. Xa ungangeni kulaa mbali kodwa ikhona imbali ethi ngexesha bhala nomzekeliso wayexoliswe yindlela akhuliswe ngayo ngumamakhe. Now ubona indlela unkosikazi wakhe angayiyo ngoba wayebona umntu onesidima kumamakhe, ngoba akekho umama onesidima onqwenela ukuzala intombazana engahambi ezinyathelweni zayo. Hence you're saying abanye kuthiwa bashiya neento ezithile kodwa umama ubhuzolani ukuthi umama wasineko Yesu. Nkosi yami. Lo mbhalo uveza loo nto unomnqweno uThixo. Amen. Kanti le prophet, sorry lady, yes, the prophet ayikhobalunga naye yedwa ngoba ibhalwa nje kujonga igeneration yethu ukuze omama uSperman bakhethe kweli lizwe, ngoba balihamba nje omatoko akwabhalwa nto omhlawumbi ngabo ngoba izwi laselikhona. Le generation yethu idinga ukuva xa seyifumene uYesu uba unjani umama onesidima, ubakhulisa njani abantwana bakhe, uhlala njani kuThixo, usubmitha njani kumyeni wakhe. How do you submit to the family? How do you present njani kwi-community? Ngoba in the midst of ukukhulisa abantwana there is a pressure yomyeni, there's a pressure yefamily, there's a pressure yesizwe esijonga umntu ongumama uhamba njani. Andizwi lithi kumlala ukuvuka onesidima, not just umama but onesidima. Ithi bakuverse 15 wendi xa bebala izinto ezibuhlungu abadlule kuzo ndithi ayiqali ngabo le nto. Amen. Okulungiselelwe ezwini ukuba umama unayo indlela azawuthi xa kukhulisa abantwana enze ngawo. Xa ufunda kuverse 15 wendi ichaza indlela umama onesidima obakhulisa ngayo abantwana bakhe. Ayithethi ngoku-afford, ithethi ngokulamba, ithethi ngendlala, ithethi ngemali, kodwa ithi indlela azipresenta ngayo nendlela akhuphela uthando ngayo. Haleluya. Ebantwaneni bakhe nendlela enza ngayo emnyenini wakhe zilistiwe zosifunda from verse 15 I think to 20 if not 26 zilistiwe. Kodwa kuthiwe akalale ebusuku, akalale kuthiwe nezandla zakhe aziphumile, uyabalukela abantwana bakhe. I'm sure Matoku, there was a time in your life zaziphela impahla zabantwana ugqabula ibhruku kufuneka uthunge kuvela isikini soba ngumfazi onesidima ukuze kungathiwa xa kuthethwa, ngoba indlela ekhangeleka ngayo umntana wakho kuthethwa ngawo. Njengokabani lo mntwana indlela umntana akabhiheyva ngayo ukhangela umama, ngoba singomama mosapha namhlanje umama akakoshona kuthatha inidini athungele umntana ungeka-complaini but usebenzisa isikili soba ngumntu ongumama. Uzenzile ezo zinto ntoko. Abantwana bakho kuvuka ngentseni andiyazi mna imbali kodwa mshophu uzolanda apha kwixesha nide ndingamazi noba ungumntu okhoyo imini yonke eyozamela nina. Ngamanye amaxesha nimthatha ingathi mhlawumbi ungumama ongakhathali, nisuke inkathalo yakhe niyirealize xa ingena nesonke. Umama onesidima ngoba ngamanye amaxesha imizamo kamama uyibona until she comes back with something that you are longing for in you. Ngela xesha uthi xa thetha uthi sasilala ngamanzi aswekile. I know that aswekile yayingeyoswekile esangendlela elula.
God is saying that it's something yafika emzimbeni wonke sustain. Ngabe ngangamanzi kodwa amandla eswekile. Afika misa umntwana. Khonza kanje. Uthi phango sengesena mazinyo manje. Hlala qani kwakhe nyana uthi makabonge uYesu. Akamove wona ilanga uba wena ingathi ngumntana wakhe usithizile because engenamazinyo. Ukuva into ethi lo mntana uyayifuna le nyanga. And this is my child. Ngamana ngangayityi. Uyandiva nemfundo. Mfazi onesidima unemizamo ngabantwana bakhe. Mfazi onesidima unemizamo ngekhaya lakhe. Mfazi onesidima unemizamo ngomyeni wakhe. Nge-community ekuhlaleni ebandleni awufike ube ne-club etsalele eqaleni ethi niyambona lo mfundisi wenza kanje. Ufike ube ne-club ethi singenza njani ukuze izitulo zelibandla zami. Asithethi ngoku-afoda, sithetha ngomama onesidima. Zayaphi ezi zinto wawuzenza mhla wawufumana uYesu uvumelana naye. Madogo, now I want to say you have served God and you have served your children faithfully so. Ibhaso ubungalazi kule ndawo lifika wena inkosi inqwala. Ela bhaso leminyaka. Ungakhona more than 70 years, there's a yes that is coming from God. Khona ewe ntombi ovele enkosini ilimanda khuzayo. Khona ewe ovele enkosini. Yabona inkosi ulungile to add another 15 years. Namhlanje ngenxa yale misebenzi bisililisa thina ebaliswayo ngoba lithi izwi lenkosi they overcame by the power of their testimony. Nangamandla segazini lemvana banqoba ngobungqina babo. Thina sililiswa bubungqina bukatata ubhonga apha nosquash. Abantu abayithetha namhlanje lento sekunje. Abantu asiqongeniki kakhulu ngesikhe sayoqhubula khona. But we are here to say thank you to your God for what He has done. Through you, here we are, sinabazukulwana nabo wendi, nabo aboshi. And inkosi yathanda ungakhula benebhaso so that you can experience the love. I've read a post when embhedeyisa uthi happy birthday Beyonce, and I was like, where G? That is the love that she has. And surely angatsho khona into experience akumakhulela uthando. Ngoba abantwana abalinikiweyo uthando kumama wabo ululu ukulibulisa. Enkosi kuThixo wakuncedayo to give love to your children. Ungabaqaluli. Namhlanje we are here dogokazi. Sizoshaya indesheni kahle kahle. Sizoshaya indesheni. Fundisa kabuhlungu. Sizoshaya indesheni. Hayi abanye abantu abazamzoshaya indesheni. Sizoshaya indesheni. Sizathi bayathe kuThixo ngawo. Ongabonwa. Sizoshaya indesheni. Sizothi Nkosi Thixo. Thank you so much, family. Bantwana bakhe, bazukulwane, everybody oyiphathi yalo msebenzi. For seeing the need. It was not you who decided to organize this, but the word of God that is sharper than any double-edged sword. And it's sharper like sugar. Now, listen. But it's Simonile, Mama. Sipon la phrase mo. La verse now we joga. This one is the last verse of the last stanza of that verse. Are you going to remember why? And the Lord took me to that verse yesterday. Where are you going? Uthi lo mbhali xa emnqoma ungasadini wasensela. Uthi lo mbhali athetha ngalo mfazi onesidima. Uzibala zonke izinto. Athi xa fika kuverse 30. Siyayazi mos izwi lenkosi lithi akakho umuntu othathayo uzuko lukaThixo
Lithi it is only God ne that can be glorified. Nikhona abangcwele? Khona abazali bam? Sikhona abathandekayo? Fundisi, lithi izwi lenkosi, uThixo yedwa odluliswayo. Asilithatha uziko nomuntu akazuliswa ngaphezu koJesu. Hayi akazuliswa. Kodwa yiphi izulu lithetha ngalo mbhalo ngoba likhululele umfazi owenze kakuhle. Lithi pha kuvesi, uyifunda ngathi ndiyamisonda. Lithi ngumfazi owoyika uYehova yedwa oyakudunyiswa. Funda wena, funda mfundisi uverse 30 so that izovakala. Uyabhala lo mbhalo unentumekelelo yamazulu gcwaliswe ngumoya oyingcwele apha kuverse 30. Xa usehla wena phaa kweza verse phezulu uthi ngumfazi owoyika, not just any woman, not just any woman, ngumfazi owoyika uYehova yedwa oyakudunyiswa. Ithi le nto, when you have the fear of the Lord, amazulu ayazulisa ngawo, avumela abantwana bakho, avumela i-community, kubekho nokuduma ngawo, kubekho ilizwi elivakalayo elizawuhlela abana ngokuhlela ngenxa yalo mfazi owayiba uYehova uxolo njengokuthi ndilandela izwi. Uyadunyiswa namhlanje ngenxa yezenzo zakho. Ndiyakholwa imibuko oyiba uYehova that made Matoko ukuba ii-sacrifices nee-compromises ezingakazenze ngabantwana bakhe. Namhlanje namhlanje umfazi owayiba uYehova yedwa yakudunyiswa. Ibuya lithi xa selebela abantu bezokudumisa nabantwana bakhe bengqina bezokudumisa. Lithi ngoko ke mnikeni uMatoko kuziqhamo zezenzo zakhe. Silapha ngoba abantwana bakhe have decided ukuzokumnika. Masithunjone sithi ukuzokumnika. Silapha ukuba uzokunikwa. Le setup siyibona olu suku lusilibona. Yonke le nto siyibona apha nabefundisa abamapha abahlabelela kamandi ayingoba kuphakanyiswa amagama abo. Kodwa ithi abayithetha sizawunika ubaba udumo olukufanele ngoba yenzile inkosi ngaye sangaka. Ithi ke ngoku wendi xa uyifunda la vesi mnike kwiziqhamo zezandla zakhe. Zeziphi iziqhamo zezandla mfundisi? Zibaliwe, she has worked so hard. Nansi i-secret ngokukhulisa abantwana okanye about working hard for God. Iziqhamo azilungiswa ngoba wenze wena izinto ophinde uziqhabele ngazo. Zilungiswa xa izandla zakho zivuma ukuyenza le nto xa yenze zingathengwa. Ngela xesha umane uthunga igruphu uqeqesha dubela indubela ubhudlo uye emsebenzini umane ujika abelungu bekuphephetha ufike erenkini uthi ebantwini ndiye ebantwaneni bam kodwa nayo nento enjani. Sesezandla zikaMatoko, sesezandla zikaMatoko, sesezandla zikaMatoko. Limane ukuphosa ndizoxelela nawe nto engekenzi kakuhle. Siyalungisa isiqhamo ekwenzeni kakuhle. Bakhona mina kuthiwa mnikeni, likhulula izulu lithi mnikeni. Ihamba ke mfundisi, ezi vesi sazixela zifundwa xa kungcwatywa abantu. Hayi bangcwele, lilizwi lelokuphila kwethu. Xa kuthiwa mnikeni akalelani khona esaphila, mnikeni kwiziqhamo. Nazi ke Matoko iziqhamo zezandla zakho. Abantwana bakho are presenting them to you. Babiza i-community, babiza amaxhosa, babiza abefundisi. Andizange ndayazi noba ndingazondiyathelapha. By the way, mfundisi kwelabali bendilithetha xa ndifika galakahla kwekapa ndiyafowunela ekhaya usista wam udischarge.
She's continuing her journey with God. Ngoba simele ukwenza kakuhle. Ithi ke ngokuwendela ndawo yokugqibela ndihlale phansi. Sizawuthandaza ke mfundisi before ndisuka apha for abantwana bakaMatoku lonke nje usapho ndisuke ke mna. Ukuba ukhona umuntu emveni koko ofuna ukuzamkelela uYesu sizayinikeza le opportunity. Ndawugqiba ndihlale phansi. Kulaa ndawo yokugqibela eza kucacisela uba why kahle kahle ide yazokwenziwa pha le nto. Ayisosiqhayiso esi. Funda mntana. La verse yokugqibela. Mnikeni. Cela siyimamele sonke. Kwiziqhamo zezandla zakhe. Ukhulula izulu banikani uMatoku kwintoni? Kwiziqhamo zezandla zakhe. Zimdumise. Iziqhamo zakhe zenza njani bo? Zidumise abantu? Phakanyiswa yena kasive kuthethwa ngomntu abanamhlanje. Ngoba ebusuku ithethwe ngegama lakhe. Bantu abantwana wenze kakuhle, we love you. Nasi ezaziqhamo ezisebenzela zethatshana. Ziyamsukisa. Matoku ngoku ayazenza iziqhamo zisazi ngoba luhlobo. Abona iziqhamo bona isiqhabileyo. Uyibona laa nto ngawuthatha esiphi. Ziyafusa ngoku. Ziyafusa ngoku. Ziyafusa ngoba kakade nangoku akuzufika apha kungavusanga ipresence iziqhamo. Kuthiwa zimdumise uMatoku. Azidumisi nabantwana, zidumisa abantu. Kodwa zenziwe ngabantwana ngoba bayathini? Bayamnika nezulu likhululeke. Thina begqibele. Zimdumise emasangweni izenzo zakhe. Selunyamezela mzali sesigqibile. Zimdumise phi izenzo zakhe? Zithini zimdumisa? Uyambona uThixo unohlelo? Xa sifuna ukwenza izinto noba singagileka sifuna amaholo. Sifuna icawa kuvaleke sicinga uba siyamonela. Andiyazi imizamo eyenziwe apha ukukhangela ivenue. Thixo wenza uba singasona abantu. Si-understand izinto ezithethwa lizo. Ndiyafuna ukuthi kwantana balapha notata nabo bonke namahole benizijekta nezacawo nayo yonke indaba benkenazama. Kuthiwa iziqhamo zakhe masingayomsukisa kwenye indawo. That is why kufuneka ungakhathazeki ngendawo ohleli kuyo. Ayikho ngathi ingeziqhamo zakhe ebamba abantwana bakhe esangweni lakhe kungekho mntu. Zimzukisa kula magceke. Izwi lithethwa kula magceke. Indumisi ithethwa kula masango. Abantu abadala intsikelelo bazayishiya kula masango. Iipresenti zizawusheka apha. Ngoba sezweni siwise inkomo. Siwise inkomo. Sizogcwala sonke. I wish I can speak to people. Abamvayo uThixo kodwa kwebini uthini. Nasi isiqhamo zakho Toku. Nasi. Bendicinga ngoba sekho mama abaniniselana. Ithiwa ndizimzukisa phi? I'm here to say today ndihlale phansi. Ezanyembezi wawuzikhala usenza. Ukhulisa. Ulungisela ikhaya. Lamizamo. Obabunzima. Ezambandezela. Ezazinto ukuthi xa ufika ebhedini yakho ungakwazi nokucimela ubeke iqaha. Sithe kanti sineziqhawe. Namhlanje laa ndawo ubunika kuyo ngoba abancwela sitshintshwe isiduko. Ayitshintshwe i-altari. Altari ubunilela kuyo uThixo uYesu wakho umoyingcwele khona kuyo. Don't change it. Things are happening not. Don't change the message. Phakamisa uYesu wakho ibekwe ikhona. Khona ilanga lokusukiswa. Sisiqhamo emasangweni. Uthelani? Silapha ngoba izulu lizodumisa ngenxa yeziqhamo zikaMatoku. Well done family. Well done. Njengoba kukhona ekhomanje
uthe wabeka uyihlo nonyoko. Bakhona abantu abatsha, nikhona abantu Hallelujah. Aybo bakhona abantu nikhona basisi. Hallelujah. Ayicela bathopha phandle. Andingenini xa kunothi kanti siyiva le nto abantu abatsha, xa kunothi kanti ayivusa ilumba le nto, qala futhi ningathi xa bayenza nithi bayixophile. Into exotshayo yentle nithi uba kuthiwa siyixophile, uma usiphelimani uyilande ezwini yenziwe. Uthi Exodus 20 qala ke sisondele mfundisi jinje ndibaqala le family yalapha wendi ndandiyokubeka umuntu okuncedana squash abanye mhlawumbe ndizobabiza mama whoever that belongs. Hayibo molweni ebirthday yini, molweni bantu abadala, siyabulisa egazini Yesu. Nazi iziqhamo zakho doko, happy birthday. Izulu lithe ndizothi Proverbs 31 namhlanje lizokwenzela kakuhle. Qala ke basondele ababizwa ngegama lalapha. Amen. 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 Qala abazukulwana, qala abantwana bakaMatoku, if there was a way uMatoku abekele isitulo kule ndawo, Oh yes. ahlale in between abantwana bakhe. Iyaziwa ekhaya, iyaziwa komoya. Qala ukuchitha la setup yoba uMatoku ahlale kwesaa situlo, kodwa ke simmilisele enye into. Tata izulu liqale something kodwa likade liyenza. There's something different eyenzekayo namhlanje. Hallelujah. Glory to Jesus. Andifuni ungaphinde ndibizwa xa sitheko. Khona umhlabelelo othi Nkosi yami, Nkosi yami. Unesibambe la. Nkosi yami. Qala simphelekele nje. ukuze imihla yakho yalulwe emhlabeni. Kukhona le nto ethethwa nguThixo athi kuMoses ithethe kwisizwe sikaIsrayeli. Uthi noba bangahamba ngamandla athini nawe Thixo, noba kungafika ixesha lokuba bazibone benawo amandla, noba kungafika ixesha lokuba bazibone ngathi as they have parents they are better than them,
Kodwa ukuba bengababekanga ayelulwi imihla. Secret Dadubonga family squash and everyone. Yokalulwa kwemihla yomuntu emhlabeni. It is to honor our parents. Lenze lonto namhlanje. Shodi noba ingathathwa ngumama uSperma. Kodwa izwi liyalithetha ukuba phezu kwempilo zenu leluliwe imihla yenu. Kuthi lo mhlaba lo Nkosi yami baba ndiyakuthanda. Uhamba nomuntu omnye othi ndifuna utsho namhlanje othi ndiyakuthanda, a declaration ndiyakuthanda. You have shown uthando lwenu kuMatogu, yes, ngale mini namhlanje. Kodwa esizawukhulula insikelelo kubefundisi phezu kwale family. Fundisi, you are going to pray. Le nsikelelo ayiveli kuthi, ivele ezulwini ngenxa yalo msebenzi omhle kangaka owenziwe apha. Ndiyaxolisa if I have taken long. Le nsikelelo izawuthethwa ngabantu abadala, abazali abalapha. Ningaphakamanga nje ngenxa yokolisakala. Kodwa ndiyacela, ndiyazithoba kweli xesha, kule moment, ngenxa yale family yakwaTatubonga. Hallelujah. Eye yadicide ukuba asikwazi ukuphula ngenxa kamama. Uthi uTatubonga ebeke umama waphelelwa ngamandla ebudaleni. Ayaphela le nto, wayidlulisela kudade. Uthi she has played that role ebomini bami. Surely when uDax was playing that role, already wayeseleke responsibilities zakhe. Now ziyanda ke tata ezubuyisa wena kumama. Nasi ezubuyisa kumama. Sibukele le nto uThixo yenzayo. Owendi, I no longer inheriting things from Usquash. But Owendi, I can tell you when they're standing ngathi siyibonile into eyenziwa ngumalume kumakhulu. Siyibonile into eyenziwa ngumalume, meaning amehlo ajikile kuSquash. Ngoba surely ukhona umuntu oheadspear le nto wendlini. Ukhona umuntu owathi headspear le nto. Ayikhange ibe nazandla zininzi le nto. Noma besikhona ezomncedisa, kodwa ukhona umuntu izulu elihlebe kuye wa-obedient wahamba nge-details. Ngoba izulu lihlonipha ii-details xa lithethile. Enkosi for doing this. But may the Lord, as I sing this song, uvuke impunde endlini kaJese. Once again, not to inherit only these blessings, but namhlanje izithathela isigqibo ngale mini kaTogu yokuhamba noYesu ephilile. Nimvakalise nithi ngemini yokuhamba kwamama sathatha idecision yokuba we shall never turn back. Le nto umama wasinika yona isisebenzele up to this far. Ibandla liza kwelulela izandla. Mfundisi, may you come and lead this prayer of blessings for us. Egameni likaYesu. Mna I am done. Ndizawuncipha inkosi nisikelele. After this mfundisi, inkosi ke iyakubalekela kuyo abangabayo. Sicela nje sithandazele phezu kwabo. Ngicela sisishesheni zonke izandla zethu phezu kwabo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyadeclarisha phezu kwenu uGenesis chapter 1 verse 28. Lithi ilizwi lenkosi, the Lord bless them. And then after the Lord said that I am blessing you, he said that and commanded that you be fruitful and increase in number in the mighty name of Jesus, and subdue in the wonderful name of Jesus Christ. We declare that the Lord has gone before you and leveled the mountains and cutted through the gates of bronze in the mighty name of Jesus. We declare a new thing in your life as Balisichili Zelenkosi in Isaiah chapter 43 verse 18 and verse 19, that is, see, I am doing a new thing. It has sprung up in the mighty name of Jesus. And then Zindwenja egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha lithi Zelenkosi yantshula right now in the wonderful name of Jesus. We declare no weapon that is fashioned against you shall prevail in the mighty name of Jesus. You are not going to be the tail,
but you are going to be the head in the name of Jesus. We thank you, Lord, for the rain of blessings upon them. Father, in this family, egameni lika Yesu Kristu wase Nazareta, siyabonga Nkosi ngefamily yakwaBhonga. In the mighty name of Jesus, vusa ke Nkosi egameni lika Yesu Kristu, so that uzozukiseka. Masinciphe ke thina ke Nkosi kuzukiseke wena egameni lika Yesu Kristu wase Nazareta. Arise, O Lord, and let their enemies be scattered by your power in the mighty name of Jesus. Father, sichizika zila kolo igwa bubumnyama, sichizika zila kolo igwa ngabatakati, zikaula zongi zbophe egameni lika Yesu. Father, siyabonga in the name of Jesus. We declare your unity, we declare your order in the mighty name of Jesus. Apo baba khona Nkosi, lithizwi lakho banikile lo ndawo. Thixo namandla egameni lika Yesu Kristu wase Nazareta, we declare that over them. In the mighty name of our Lord Christ Jesus, we give you praise, we give you honor egameni lika Yesu. Father, ingelosi zakho ziyabandunga bephuma bengena. Thixo namandla lithizwi lakho, the steps of the righteous are led by you. Father, you are leading them egameni lika Yesu Kristu wase Nazareta. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. Father, you are doing a new thing in their lives. You are leading them in green pastures. Thixo namandla, you are opening a door that no man can close egameni lika Yesu. Thixo namandla egameni lika Yesu Kristu. This is a new season in the name of Jesus. This is a new season in the name of Jesus. Father, arise in this family. Siyathandaza Nkosi. Thixo namandla thina sikwazi uthandaza lithi izwi lakho. Kodwa ke Nkosi uyasinceda thina Nkosi ngeziqwino zethu. Thixo namandla egameni lika Yesu Kristu. Sizocela into yobana uzukiseke kule family egameni lika Yesu Kristu wase Nazareta. Thixo namandla siyabonga. In the wonderful name of Jesus. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Then I jump on this declaration over them again in Jesus' name. Amen. Father, in the name of Jesus, we release a blessing favor upon this family. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. No weapon formed against them shall prosper, and every tongue that rises against them in judgment shall be condemned. They are blessed coming in, they are blessed going out. Father, today they are becoming lenders and not the borrowers. They are blessed in the city and blessed in the country. In Jesus' mighty name, we thank you. Amen and amen. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah. Enkosi yakho siwaqhubele izandla ke. Andifuni ke ukunivalela elithuba. Singamsondeza amadoku. Ngicela sibaqhubele izandla, siqhubele amadoku izandla. Enkosi andifuni ke ukulivalela elithuba. Elibaluleke kakhulu ekuhambeni kwethu noThixo. Ukuba ubani apha endlini namhlanje ukhona ozivelayo nje efuna ukuzamkelela uYesu eyiyo inkosi esisindisayo nomkhululi wempilo yakhe, ungaphakamisa nje isandla kuloo ndawo kuyo. Sizawuthandaza nje nawe. Ukuba ukhona ubani ufuna uzamkelela uYesu athi ngale mini kaMatogu neyami impilo itsho yasinda, ndiyamfuna lo Yesu, phakamisa nje isandla sakho kuloo ndawo kuyo. Hallelujah. Ngicela siqhubele umoya ongcwele izandla. Ngicela siqhubele umoya ongcwele izandla, sikwazi ukuyithatha kancinci loo nto. Ngicela siqhubele umoya ongcwele izandla. Ubese uthatha ke mama step of faith. Usondele ke. Hallelujah. Egameni qala ke tata musenzele le nkonzo. Usinithele nje mama. Amen. Uthathe isigaba esibaluleke kakhulu sokuthi uzale ngokutsha ngale mini ye-birthday kamama. This is the history making. Lithi izwi mama kwincwadi kaYohane wokuqala, Yohane chapter 1 verse 10, lithi uYesu weza ehlabathini lasihlabatha lamasi
at 11 weza kwabakhe, meaning amayuda. Ithi iBhayibhile amayuda amkhanyela. Uverse 12 uthi baze bathi bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babizwe okokubana ngabantwana bakaThixo, bona bangazalwanga nganyama nagazi nangakuthanda kwadoda, kodwa bazalwa nguThixo. Namhlanje mama uThixo uyakuzala egameni likaJesu. uThixo uyakuzala namhlanje egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Uzawuthi xa uthandaza usithi Bawo wethu usemazulwini, ube umkleyima uThixo okokubana ngubawo wakho wasemazulwini.